Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра пӗлтӗр 14 000 пепке ҫуралнӑ. Ача сывӑ ҫитӗнесси ашшӗ-амӑшӗнчен килет. Паха та шанчӑклӑ. Республикӑри шкулсене ҫӗнӗ автобуссем килсе ҫитрӗҫ. Ӗҫ пулсан ял пурӑнать. Шупашкар районӗнчи хуҫалӑхра мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗн пахалӑхне ӳстерес тӗллевпе ҫӗршывра тӗрлӗ проектсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри шкулсене автобуссемпе тивӗҫтересси. Паянтан Чӑваш Енри шкул ачисене тата 30 ытла вӗр-ҫӗнӗ автобус турттарма пуҫлӗ. Вӑрмар районӗнчи Пысӑк Енккасси ялӗнчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулӑн унччен пӗр автобус пулнӑ. Вӗсемпе шкул ачисем тӗрлӗ ӑмӑртусене, экскурсисене час-часах тухса ҫӳренӗ. Шупашкара та пӗрре мар ҫитсе килнӗ. Вӑхӑт иртнӗ май транспорт кивелсе ҫитнӗ. Ҫӗнӗ автобус килессе шкулта вӗрентекенсем те, ачасем те чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Икӗ автобус ҫӗнни уҫҫине илтӗмӗр, икӗ газель уҫҫине. Вунулта ялтан тустаратпӑр эпир ачасене. 140 ача, вунулта ялтан 140 ача турттаратпӑр. Ку ҫӗнӗ автобуссем пирӗн тӗрлӗрен мероприятисене кайма питӗ кирлӗ. Соревнованисене, кадетсем пирӗн питӗ пӗрмай тухса ҫӳреҫҫӗ, конкурссене. Ҫавӑнпа та паянхи кун пирӗншӗн питӗ савӑнӑҫлӑ паллӑ кун тесе шутлатпӑр. Иртнӗ 5 ҫулта республикӑри шкулсене 200 яхӑн автобус кӳрсе килнӗ. Кашни транспортрах ГЛОНАСС спутник навигациллӗ тытӑм пур. Вӗсем пурте хӑрушсӑрлӑх енчен паха та шанчӑклӑ. Ҫӗнӗ автобуса Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗ те тивӗҫрӗ. Паянхи куна Чӑваш Республикинче Раҫҫей Федераци Президенчӗн программи йӗркеллӗ, эффективлӑ пурнӑҫланса пынине. Паян эпир 34 автобус патӑмӑр, пӗтӗмпе илсе килнӗ 38. Кашни ҫул эпир вӗсене улӑштарса пыратпӑр. Пӗтӗмпе республикипе илес пулсассӑн пирӗн 341 автобус. Вӗсем 12 000 шкул ачине кашни кун тӗрлӗ тӗслӗ маршрутпа шкулсене илсе каяҫҫӗ. Эпир хамӑр яваплӑха туйса автобуссене 10 ҫул ҫитнӗ пулсассӑн улӑштаратпӑр. Шкул автобусӗсене ҫӗнетсе улӑштарас ӗҫ малашне те пулса пырӗ. Кун валли ҫулсеренех регион тата федераци хыснинчен ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хӑвараҫҫӗ. Пӗлтӗр Шупашкарта хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес федераци программи пурнӑҫа кӗме пуҫларӗ. Вуншар ҫурт картишӗ сӑн-сӑпатне улӑштарчӗ. Константин Иванов скверӗ мода ҫурчӗн таврашӗ ҫӗнелчӗ. Кӑҫал ӑҫта мӗнле ӗҫсем тумаллине тӗп хуламӑрта пурӑнакансем хӑйсем те сӗнме пултараҫҫӗ. Хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес программа пулӑшнипе чӑн малтан халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Ҫак лаптӑксене палӑртасси икӗ тапхӑрпа иртет. Пӗрремӗшӗнче пуринчен малтан хӑтлӑлатмалли вырӑнсене ҫирӗплетеҫҫӗ. Хальлӗхе ку списокра 18 адрес. Сӗнӳсене нарӑсӑн 9-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Иккӗмӗш тапхӑрта вара ҫак списокри вырӑнсемшӗн сасӑлав пуҫланать. Вӑл пуш уйӑхӗччен пырать. Халӑх шухӑш-кӑмӑлне Шупашкар хула администрацийӗнче ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата хулара тирпей-илем ӗҫӗсем ирттерекен уйрӑм йышӑнать. Хӑвӑр шухӑш-кӑмӑлӑра палӑртас тесен тӗп хула администрацийӗн сайтне кӗрсе сасӑламалла е 23 44 18 тата 23 44 19 номерлӗ телефонсемпе шӑнкӑравласа пӗлтермелле. Сывӑ атте-аннен ҫеҫ ҫирӗп пепке ҫуралать теҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫакна йыш хушнине кӗтекен кашни ҫемьен асра тытмалла. Пулас аннен сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмалла, ача ҫуралсан ӑна тӗрӗс пӑхма вӗренмелле. Ку яваплӑ ӗҫе амӑшсене сыватмӑшсенченех хӑнӑхтараҫҫӗ. Паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ача ҫуратмалли ҫуртсене ҫитсе килчӗ. Ача ҫуралассине кӗтни пулас анне пурнӑҫӗнчи чи асамлӑ вӑхӑт. Пепке хырӑмра лӑпкӑ выртнӑ чух амӑшӗ ачи валли кирлӗ япаласем илет. Пулас аннесем валли хатӗрленӗ ятарлӑ уроксене ҫӳрет. Вӗсене кашни ача ҫуратма пулӑшакан сыватмӑшсем ҫумӗнче йӗркеленӗ. Унта ача ҫуралнипе ҫыхӑннӑ ыйтусене ӑнлантараҫҫӗ, пепкене мӗнле пӑхмаллине, ҫитермеллине, ҫӑвӑнтармаллине вӗрентеҫҫӗ. Тата ҫакна асра тытмалла. Ачапа пӗрле ҫывӑрма, выртма юрамасть. Ачасене ҫитернӗ хыҫҫӑн тӳрех ҫывӑрма хурма юрамасть. Ачана алӑ ҫинче тытмалла. Эрех-сӑра ӗҫме юрамасть ҫамрӑк родительсен. Ачисем хыҫҫӑн лайӑх пӑхмалла, вӗсене вӑхӑтра ҫитермелле, вӗсене вӑхӑтра ҫывӑрма вырттармалла, вӗсене вӑхӑтра купать тумалла, ҫумалла ачисене. Президентӑн перинаталлӑ центрӗнче паян 3 000 яхӑн пепке. Вӗсенчен 10 проценчӗ иртерех ҫуралнӑран кирлӗ йывӑрӑшлӑ мар. Ҫавӑнпа вӗсене куҫ илмесӗр пӑхса тӑраҫҫӗ. Ольга Терентьевӑн ачи те 1 килограмран кӑшт ҫеҫ ытларах ҫуралнӑ. Амӑш ӑшшипе юратӑвне туйса илсен, апат лайӑх ҫиме пуҫласан ҫеҫ пепке тӗрекленме пуҫланӑ. Пӗрремӗш ачана курсассӑн, конечно, хӑратӑн пӗчӗкке. Кунта больницӑра пире ҫав хӑранине, пӗчӗк ачана мӗнле пӑхмаллине хӑнӑхтараҫҫӗ. Пӗрремӗш медсестрисем те пулӑшаҫҫӗ, врачсем питӗ нумай пулӑшаҫҫӗ. Киле кайсассӑн пӗрремӗш утӑмсем мӗнле, ӑҫта каймаллине, ачана мӗнле пӑхмаллине, мӗнле тытмаллине, мӗнле шыва кӗртмешкӗн, мӗнле ҫитермешкӗн, мӗнле майпа ҫитермешкӗн веҫ хӑнӑхтарса яраҫҫӗ. Красноармейски районӗнчен килнӗ Наталья Мефодьева вара пӗчӗк пепкесене мӗнле пӑхмаллине лайӑх пӗлет. Икӗ ывӑлпа икӗ хӗре ура ҫине тӑратнӑ вӑл. Нумай пулмасть вара 5-мӗш пепке ҫуратнӑ. Хӗрне Лиза ят панӑ. Тухтӑрсем кулленех пӑхса тӑнипе ҫеҫ ача ҫирӗпленсе пырать тет. Тебя вытрем, давай. Будешь ты у нас невеста хорошая. Чӑнах та сыватмӑшра чух тухтӑрсем ачасене тимлӗ пӑхаҫҫӗ. Пульницӑран кӑларсан та малтанхи вӑхӑтра вӗсем пепке килне пырса ҫӳреҫҫӗ. Анчах та ашшӗ-амӑшӗнчен те чылай килет. Вӗсем тимлӗ пулсан ҫеҫ ача телейлӗ те сывӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Рифат Фаткуллин, Андрей Спиридонов. Экономика аслӑ шкулӗн наци тӗпчев университечӗ ҫӗршывӗпех шкул ачисем валли аслӑ проба олимпиада ирттерет. Хӑш предметсем шкул программинче те ҫук. Паян тӗслӗхрен Шупашкарти 5-мӗш гимназири ачасем журналистика енӗпе мӗн пултарнине кӑтартрӗҫ. Анлӑ тавракурӑм, ҫивӗч ӑс, тарӑн шухӑшлӑ хуравсем пама пӗлни – ҫак пахалӑхсем вӗсенчен кашнинчех пур. Тӗрӗслев тухма ачасене 4 сехет параҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра эссе тата панӑ сӑнӳкерчӗк тӑрӑх заметка ҫырмалла. Ачасене 21-мӗш ӗмӗрте журналист ӗҫӗ мӗнпе улшӑнма пултарнӑ пирки, пичет тата радио еплерех аталанасси ҫинчен ҫырма ыйтнӑ. Тӳресем темӑна тӗрӗс-тӗкел ӑнланнине, ӑна еплерех уҫса панине, чӗлхе пуянлӑхне хаклаҫҫӗ. Я выбрал предмет журналистика, потому что... Эпӗ мӗн пӗчӗкрен юлташсемпе атте-аннене тӗрлӗ пулӑмсем пирки каласа пама юратнӑ. Унтан тӑтӑшах хыпарсем пӑхма пикеннӗ, нумай енпе кӑсӑкланнӑ. Ҫавӑнпа та мана тӗпчеме, мӗн те пулсан шыраса тупма килӗшет. Ну, журналист, прежде всего, это человек. Журналистӑн чи малтан ҫынсемпе лайӑх хутшӑнма пӗлмелле. Ҫавӑн пекех унӑн кирек мӗнле темӑпа та калаҫӑва тӑсма пултармалла. Йывӑр лару-тӑруран та ҫӑмӑллӑнах тухма пӗлмелле. Аслӑ проба олимпиадӑна Шупашкарта 22 предметпа тӗрӗслев йӗркеленӗ. Кунта 7-мӗш класран пуҫласа 11-мӗшчен хутшӑнма юрать. Лайӑх кӑтарту ҫамрӑксене аслӑ шкула вӗренме кӗрес ӗҫе ҫӑмӑллатӗ. Пӗтӗмпе вара ҫак вӗренӳ ҫулӗнче ачасем ҫӗре яхӑн олимпиадӑра хӑй пӗлӗвне тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин. Хальхи ҫамрӑксем хуланалла туртӑнаҫҫӗ пулин те ялта юлакансем те ҫук мар. Вӗсем хуҫалӑхсенче чунне парса вӑй хуни пуласлӑхра шанӑҫ парать. Хастар та пултаруллӑ хӗрупраҫпа яш-кӗрӗме патшалӑх енчен те хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкар районӗнче вырнаҫнӑ Атлашево хуҫалӑхра мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗнпе илӗртет-ха вӗсене ял пурнӑҫӗ, мӗншӗн вӗсем ҫак ҫула суйласа илнӗ? Кун пирки Татьяна Раевская каласа парать. Пирӗн тӗп тӗллев тырӑ-пулӑ туса илессипе пӗрле выльӑх-чӗрлӗх отрасльне аталантарасси тата ытларах сӗт суса илесси, пӗлтерет хуҫалӑх ертӳҫи Сергей Михайлов. Паян ун хуҫалӑхӗ ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Эпир кунта 2008-мӗш ҫулта, мӗнле каламалла, юхӑннӑ хуҫалӑха килсе кӗтӗмӗр. Кӑҫал 10 ҫул ҫитрӗ пирӗн ӗҫлеме пуҫлани. Паянхи кун эпир 6000 гектар ҫӗр ҫинче ӗҫлетпӗр. Ҫав ҫӗр ҫине ӗҫлеме техникӑсем илнӗ ҫителӗклӗ, агрегатсем. И ӗҫлекенсем те пур, ҫамрӑксем ытларах килеҫҫӗ. 22 ҫулхи ҫамрӑк механизатор Дмитрий Михайлов ӗҫе юнашар вырнаҫнӑ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен ирхи 7 сехет тӗлне килет. Ун тивӗҫӗ выльӑхсене вӑхӑтра апат валеҫсе парасси. Хуҫалӑхри ӗҫсене пӗтӗмпех механизациленӗ, йывӑрри нимӗн те ҫук тет вӑл. Школ пӗтернӗ хыҫҫӑн 28-й училищӗра Марбуславский районта вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн СХК Атлашевӑна килтӗм ӗҫлеме. Аслисем вӗренсе пыраҫҫӗ, эпир вӗренсе пыратпӑр вӗсенчен. Лайӑх ӗҫлесен укҫи-тенкине те парса пыраҫҫӗ. Вӑхӑтра параҫҫӗ укҫи-тенкине? Вӑхӑтра пӗр кун та сиктермеҫҫӗ. Ку пӳлӗмре вара мӗнпур техникӑна тӗрӗслесе юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫак хӑватлӑ трактора тӗслӗхрен 3 ҫул каялла Ленинград облаҫӗнчен кӳрсе килнӗ. Ӑна тӳрех ҫамрӑк механизатора Вячеслав Михайлова шанса панӑ. Вячеслав, каласа кӑтартӑр-ха пирӗн куракансене, мӗнлерех ҫакӑн пек хӑватлӑ техникӑпа ӗҫлеме? Ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Техники сразу ӗнтӗ хӑватлӑ техника, сразу пичӗ пӗчӗк техникӑна ылмаштарса тӑма пултарать. Халӗ планово ҫураки валли хатӗрленетпӗр. Маслӑсем, смазкӑсем тӑватпӑр. Тантӑшӗсем пысӑк укҫа хӑваласа аякка шапашкӑна ҫӳренӗ хушӑра Вячеслав та, унӑн ӗҫтешӗсем те тӑван кӗтесрен уйрӑласшӑн мар. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшса та ҫемьене тӑрантарма пулать. Мускава е ытти пысӑк хуласене каясси пирки пӗрре те шухӑшламан, пытармаҫҫӗ хӑйсен кӑмӑл-туйӑмне кунта вӑй хуракан механизаторсем. Пӑру пӑхакан Алена Савельева хуҫалӑхра чи ҫамрӑккисенчен пӗри. Ӳркенме хӑнӑхманскер, мӗн пӗчӗкренех ӗҫ ҫумне ҫыпҫӑнса ӳснӗскер, хушнине яланах типтерлӗ те вӑхӑтра туса пырать. Пӗчӗк ача пекех ачаш та илӗртӳллӗ пӑрушкасене Алена кунне 3 хутчен ӗмкӗчпе сӗт ӗҫтерет. Паян хуҫалӑхра пӗтӗмпе 2800 ытла пуҫ ӗне выльӑх тытаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗр пинӗшӗ сӑваканни. Кунне вӑтамран 22 тонна ытла сӗт илеҫҫӗ. Вӑл ытларах антӑр тесен вара тутлӑ ҫитерни ҫителӗксӗр. Ачашласа, мухтаса калаҫни те кирлӗ вӗсене, пӗлтерет ҫамрӑк доер Дмитрий Печков. Ӗҫе тиркеме хӑнӑхман каччӑ арҫын хӗрарӑм ӗҫӗ ҫук тет. Ӗҫрен хӑраман пултаруллӑ ҫамрӑксем вара хуҫалӑхра тата та пур. Сильва Антонова та вӗсен йышӗнчех. Пӗчӗкренех выльӑх-чӗрлӗхе юратнӑскер паян ял пурнӑҫне тем тесен те улӑштармастӑп тет. Ӗҫлекен ҫын вара яланах хисепре. Нумаях пулмасть Сильва патшалӑхран илнӗ субсидипе ҫурт лартма пултарнӑ. Государство помогает. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакан ҫамрӑксене патшалӑх чӑннипех те пулӑшса пырать. Манӑн та 1 миллион та 135 тенкӗлӗх субсиди илме май пулчӗ. Ҫак укҫапа эпир мӑшӑрпа пысӑк ҫурт туса лартрӑмӑр. Пирӗн кредит тӳлесе нушаланмалла мар. Ҫав вӑхӑтрах эпӗ юратнӑ ӗҫре тӑрӑшса тивӗҫлӗ шалу та илсе тӑратӑп. Питӗ кӑмӑллӑ. Пысӑк утӑмсемпе аталанса пыракан хуҫалӑхӑн ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне ертӳҫӗсем кунта тӑрӑшакансенче кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене пур енлӗн хавхалантарса пыраҫҫӗ. Вӑтамран уйӑхри шалу хуҫалӑхра тӑрӑшакансен 20 пин тенкӗпе танлашать. Коллектив ҫамрӑкланса пырать, ҫамрӑксем нумай килеҫҫӗ ӗҫлеме. Мӗнле каламалла, дояркӑсене, доярсем те килчӗҫ пирӗн юлашки вӑхӑтра, дояркисем те, животноводсем те ытларах. Ҫуррине яхӑн шутласан та ҫамрӑксем ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн коллективра тӑватӑ специалист жилье илчӗҫ государство пулӑшнипе. Ну, хуҫалӑх пирӗн пӗр вырӑнта лармасть, развиваться малалла аталанса пырать. Паянхи кун эпир пирӗн малалла кӑҫал ӗнтӗ эпир 600 пуҫ тата дойный стадо ферма тӑвасшӑн тума пуҫланӑ. Ҫакӑн пек пултаруллӑ та хастар яш-кӗрӗмпе паллашнӑ хыҫҫӑн ҫамрӑксем пулсан ял пӗтмест тенӗ каларӑшпа чӑннипех те килӗшес килет. Сӑмах май, иртнӗ ҫулсенче асӑннӑ хуҫалӑхра 5 ҫемье чӑмӑртаннӑ. Авланман, качча кайман ҫамрӑксем вара кунта тата та пур-ха. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.